Jau sun sor Dumenica Dethomas, naschüda qua a Müstair. Mia via in clastra es statta zuond cuorta. Quista clastra d'eira per mai schon dal prüm davent ün simbol. Ün simbol per da trar innò, per da serrar giò da la vart inora, ingio chi'd es cumedia, per gnir quiet, per chattar la via, per ir inavaunt. Appunto per mia vita ch'eau ma impromettea dal futur chi vegn lura invers mai. I n'ha quia la Tuor Planta. E per mai es la Tuor Planta üna üna figüra simbolica schon dal prüm davent, perche Quels umauns chi staun aint in quista tuor d'eiran ters saürs. Natüralmaing hozindi nu güdess quai eir nüglia plü perche il priel vegn da quissü giò da las da las bombas, dals aviuns. Ma plü bod d'eira quist alch saürischem. Forsa n'ha jau perquai aint il meis intern m'incort Quist es alch chi m'ha dà sajürtà. E quista tuor Planta d'eira appunto cul sguard our da la chà paterna, d'eira per mai sco üna figüra anta quia est tü sajüra. E hozindi sun jau appunto in clastra, quia a Müstair, in vicinanza da quista ferma tuor.